お待たせいたしました。ただいまからフォーリンプレスセンターのオンラインプレスブリーフィングを開始します。私は本日司会を務めます、フォーリンプレスセンター事務局長の中杉です。Ladies and gentlemen, thank you for waiting. We would like to now begin FPCJ online press briefing. I am the Secretary General of the FPCJ. My name is Nakasuji. 5月に開催された G7 広島サミットは、世界の分担にどう歯止めをかけ、国際秩序を回復していくか、道筋を示すものになりました。The G7 Hiroshima summit held in May showed the way to ending growing global division and repairing the international order. 首脳宣言は G7 はこれまで以上に結束すると強調し、法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序を強化することが明記されました。また、中国について、東シナ海や南シナ海の状況に深刻な懸念を表明し、力による現状変更を強く牽制しています。The G7 Hiroshima leaders communique stressed that the G7 would be more united than ever and clearly stated they would reinforce the free and open international order based on the rule of law. Regarding China, the communique included mention of serious concerns over the situation in the East and South China Seas and opposition to any unilateral attempts to change the status quo by force. さらに、台湾海峡の平和と安定の重要性を改めて確認し、問題の平和的な解決を促すとしています。The document also reaffirmed the importance of peace and stability across the Taiwan Strait and called for a peaceful resolution of issues. 地政学上、米国と中国の間に位置し、安全保障では米国、経済では中国に大きく依存している日本は、国際社会の平和と安定に向けて、どのような国際秩序の回復に力を発揮していくのでしょうか。Geopolitically, Japan is located between the U.S. and China, with a heavy reliance on the U.S. for security issues and on China when it comes to the economy. How will Japan contribute to the repairing of the international order for peace and stability in global community? 本日は国際政治学がご専門で、特に米中関係や東アジアの国際関係に造詣が深いSahashi東京大学東洋文化研究所准教授をお招きし、米中対立化で問われる日本の外交・安全保障政策についてお話しいただきます。The FPCJ has invited Dr. Ryo Sahashi, Associate Professor for International Politics Institute for Advanced Studies on Asia, the University of Tokyo, and Specialist in International Politics, particularly U.S. China relations and international relations in East Asia, to discuss what Japan's foreign and security policy will be in light of current U.S. China tensions. はじめに、佐橋先生から逐次通訳の時間を含めて50分から60分程度お話しいただき、残りの時間を質疑応答に当てさせていただきます。なお、この後の佐橋先生のご予定の関係で、本日のブリーフィングは15時半ちょうどの終了を見込んでおりますので、ご協力のほどお願いいたします。At the beginning, we will have Dr. Sahashi speak for about 50 to 60 minutes, including the consecutive translation, and leave the rest of the time for the Q&A. Due to his next appointment, this briefing will have to be concluded at 13:30 exactly, and therefore we kindly solicit your cooperation. 質問は外国メディアの方からお受けします。質問したい方はパソコンの画面下の Q&A から質問を書き込んでいただくか、手を挙げるのボタンで合図してください。Q&A の書き込みはブリーフィング開始後はいつでも可能です。We will first give the right to ask questions to the foreign press. Those of you who wish to ask questions, you can either write your questions into the Q&A box at the bottom of the screen or use the raise hand button. The writing into the Q&A box can be done at any time after the briefing begins. なお、本日のブリーフィングの日本語および英語資料がダウンロードできる URL を1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。資料をお持ちでない方は、画面下の Q&A 欄に書き込みをお願いいたします。資料のリンクを記載いたします。ブリーフィング中は、画面共有で英語の資料の方をこちらの方で、映させていただきます。
Approximately 1 hour ago, we have sent you email addresses, emails to your registered email address, indicating the link to the Japanese and English documents for this briefing, which are downloadable. Those of you who have not yet accessed the documents, please write your addresses in the Q&A box, and we will send you the link. During the briefing, we will project the English version. 本日の通訳者は株式会社サイマルインターナショナルの森岡幹夫さんです。Today's interpreter is Ms. Mikio Morioka of Simul International. それでは佐橋先生、どうぞよろしくお願いいたします。Dr. Sahashi, the floor is yours. ありがとうございます。皆さん、こんにちは。東京大学東洋文化研究所の佐橋と言います。Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you for joining us. My name is Sahashi of the International Politics Institute for Advanced Studies on Asia at the University of Tokyo. 今日は米中対立下で問われる、国際関係と、そして日本の見方、現状ということについてお話をしたいというふうに思います。Today, I would like to talk about the global relationship as well as Japan's foreign and security policy in light of U.S. China tensions. 最初にブリンケン国務長官の訪中をどのように受け止めているかについてからお話ししますが、まずですね。I will begin by sharing with you how I assess Secretary Blinken's visit to China. 基本的には驚きはないということに尽きると思います。それはどうしてかと言いますと、バイデン政権がですね、中国との対話を求めているということについては、私だけではなくて、日本や多くのアメリカを見ている、または米中関係を見ている人たちにはとっては常識だったからです。Now, there was no surprise, and the reason I say so is because we knew that the Biden administration is seeking to engage in dialogue with China. That was known not only to myself, but that was shared as common sense amongst those who have been monitoring the relationship from Japan or from the United States. バイデン政権は昨年5月にブリンケン国務長官によって対中政策の包括的な方針を説明しておりますし、中国政府も基本的には長期的にアメリカとの対立に備える、しかし短期的には対話を模索するということで一貫した姿勢を示してきました。Last year in May, through the briefing by Secretary Blinken on the comprehensive policy of the United States vis-a-vis China, the Biden administration demonstrated its position vis-a-vis China. And similarly, the Chinese government had followed its basic position that in the long run, although they will be prepared for conflict with the United States, that for the short term that they would seek dialogue. 2月のアメリカに侵入した中国からのいわゆる偵察気球、そして3月のロサンゼルスにおける蔡英文中華民国総統とマッケイ氏、アメリカ下院議長の面会によって、確かに米中関係の表面的な悪さはありましたけれども、両国が、特にアメリカが対話への希望を捨ててなかったし、そのための外交的な動きを取ってきていたということは観察できたものでした。With the incident of the spy balloon intruding into the United States in February from China, or the meeting between the President of the Republic of China, President Tsai Ing-wen, and Speaker of the House of Representatives, Speaker Mackenzie, in Los Angeles in March. Superficially, the exacerbation of the Sino-US relationship did prevail, was unveiled. However, neither countries, especially the United States,
did not abandon its hope for dialogue with the counterparty, and the United States had been taking diplomatic actions based upon such position. そして、中国は、ここにも書いてあります通り、期待半分で乗ったところがありました。しかし今回のブリンケン訪中はですね、中国にとっても非常にメンツを満足させ、メンツを保たせ、そして今後の対話に期待を持たせるものだったというふうに見ています。Now, as written in this document, the Chinese government had faint hope only. However, the visit to China by Secretary Blinken contributed to China keeping its face and offered hope for dialogue between the two countries. その意味で、ブリンケン訪中の後にバイデン大統領が習近平主席をですね、独裁者たちという言い方で、表現したことが話題になりましたが、それも米中関係の今後の展開に大きな影響を及ぼすものではないと思います。In that sense, after Secretary Blinken's visit to China, President Biden described President Xi Jinping as one of the dictators. However, even such a comment did not cause any significant impact to the U.S. China relationship. レモンド商務長官やイエレン財務長官、また中国のカウンターパートの面会というものはこれからあるでしょうし、シンガンさんのですね、シンガン外交部長の訪米もあるでしょう。そして、おそらく習近平さんの11月サンフランシスコでの APEC 出席、そこに結実するのだというふうに思っています。We expect that there will be meetings in the near future between Commerce Secretary Raimondo and Treasury Secretary Yellen and their counterparties. And there probably will be a visit to the United States by Foreign Minister Qi Gang, which in turn will culminate into the visit by President Xi Jinping to San Francisco coming November for the APEC leaders meeting. じゃあちょっとすいません。画面をもう少し下に下げてください。If we could scroll down the screen. もう少し下です。1の最後まで入るように。To the very end? Yes. はい。そして、そのように対話は続くわけですけれども、バイデン政権はもちろん、こういったことを行っているのは、ある種のバランス感覚があるからだと思います。そこがトランプ政権との大きな違いだと思います。So we expect that dialogue will continue, and that is because we believe that the Biden administration has the ability to take balancing acts, and that is the stark difference between the Biden administration and the Trump administration. おそらくそのバランス感覚というのは、やはりイデオロギー的に中国を見ているのではなく、あくまでも中国とのこの関係をアメリカの国力をいかに優位な形で展開させるかという視点から見ていることが理由だと思います。Now, why is it possible for the Biden administration to take such balancing act? It is probably because the Biden administration does not look at China based upon ideology. Rather, the Biden administration considers its relationship with China so that it can secure advantage for the United States to gain national power. 私、最近、昨年の夏から春の頭ぐらいまで、ワシントンに長期出張しておりました。その時もですね、非常に強く感じたのは、バイデン政権は人権とか民主主義よりもはるかに自国の科学技術、経済のことを考えて、中国との関係をマネージしようと思っているということでした。
I spent quite a long period of time in Washington from summer of last year through winter until spring of this year. And during my stay in Washington, I was strongly impressed that the Biden administration attaches higher importance in considering its relationship with China on strengthening its science and technology capabilities as well as economic capabilities, which are prioritized over such issues as human rights or democracy. そういった角度から見たら、必要なことはアメリカの科学技術への投資であり、また、ここにも書いてありますが、志を同じくする、ライクマインデッドな国との協力、それをミニラテラリズムという形で進めていくということ。そして同時に、中国とは対話を重ねることで、衝突は避ける、そういう形になるんだと思います。Now, from such perspective, what is needed on the part of the United States is to invest in science and technology, engage in mini-lateralism with like-minded nations, as is indicated in this document, and at the same time, continue dialogue with China to at least avoid collision. ただ、いくつかその考え方の問題はあって、一つは中国と対話をしても、目先で関係が改善することはあっても、それが本当にバイデン政権が欲しい戦略的な問題、例えば核兵器に関する問題での対話にはおそらくつながらないということだと思います。事実、今回のブリンケン訪中でも軍事対話の再開すら確約されたわけではありませんでした。However, there are a few issues as the Biden administration tries to follow such policy. Now, even if the Biden administration tries to engage in dialogue with China, although they may be successful in improving the relationship for the short term, it would be extremely difficult for the Biden administration to gain what it really thinks is important strategically, such as beginning dialogue on nuclear weapons with China. And in fact, even during Secretary Blinken's visit to China, they were not able to agree on the resumption of defense dialogue, military dialogue between China and the United States. 核兵器を含む戦略的な課題に関する対話をバイデン政権は必要としているけれども、それの実現にはまだまだ道は長いということです。What I mean is that although the Biden administration needs strategic dialogue that includes such agenda items as nuclear weapons, the pathway and avenue to such dialogue is a long one. 中国から見てもですね、今回の対話で、例えば中国が最も気にしている、経済規制に関して、アメリカからそれを緩めるといったような約束は取り付けられなかった。そのように考えると、米中両政府とも対話のメリットについては、まだまだ満足していないという状況ではあります。And even looking at the situation from the Chinese side, from this round of dialogue, the Chinese side was not able to secure America's commitment to relax economic restrictions that it imposes on China, which is the biggest gain that China had expected to secure. So in that sense, neither the United States nor China are satisfied with the advantages through the dialogue that they have gained so far. もう一つの問題は、私たちから見てもですね、こういったバイデン政権はホーキッシュな性格を持っているけれども、議会にはより、ホーキッシュな、超タカ派と呼ばれる人たちがいるわけで、どこまでバイデン政権が
ホーキッシュだけれども超タカ派ではない。タカ派だけれども超タカ派ではないという姿勢を維持できるか。ここも気になっています。Now, there is another issue to this. Now, although the Biden administration is hawkish in the U.S. Congress, there are ultra hawkish members, and therefore it is unknown to what extent the Biden administration can maintain its hawkish but not hawkish position vis-a-vis China. さて、長期的に見ると、目先の対話姿勢、または融和姿勢と異なり、対立の構図はかなり固まっているというふうに見ています。Now, if we look at the long-term perspective, separate from the short-term mood for dialogue or short-term mood for appeasement, there is quite a strong and rooted structure already of conflict and tension. そういった文脈でおそらく重要なのは、ジェイク・サリバン、国家安全保障担当大統領補佐官が4月に行った演説で、彼が訴えた新ワシントンコンセンサスを構築したいということだと思います。And in this context, the speech delivered by Security Advisor Jake Sullivan in April advocating the new Washington consensus is important. 彼が言ったことはここに書いてあるので、繰り返しませんけれども、私たちが日本のような国がそこから読み取ることは2つあり、1つは自由貿易がかなり今までの形のままではもはや生き残れないということです。Now, the substance of the speech is written on the document, and therefore I will not repeat. But there are two important messages that countries such as Japan should be reading out of that speech. First of all, free trade in the form of its traditional form to date can no longer survive as it is today. ある研究者の言い方を使えば、自由だが安全な貿易というものをアメリカが推進しようとしている。しかしこれは1945年以降に、すなわち第二次世界大戦以降に保護貿易ではなく自由貿易を推進してきたアメリカの大戦略からすれば、大きな変更ということになります。If I may use the words spoken by a certain researcher, the United States is in pursuit of free but safe trade. Now, since 1944 or 45, since the end of World War II, the United States had been championing free trade and not protectionism. So this will mean a major transformation to such an extremely fundamental strategy that that the United States had continued to uphold since 1945. さらに、サリバン演説は、アメリカの労働者の保護ということもかなり強調していました。これはもちろん、これからの大統領選挙を考えれば、理屈としては理解できるものですけれども、中間層のための外交とか、労働者の保護、アメリカの労働者の保護ということを強調され、それが新しい世界経済のビジョンだと言われることには、戸惑いを隠しきれません。Further, in his speech, Security Advisor Jake Sullivan mentions the importance of protecting the U.S. workers.
And of course, in light of the upcoming presidential election, it may sound logical to mention such points, including such points as a foreign policy for the middle class or protection of workers, especially American workers. But when we are told that those are factors of a new vision of global economy, we wonder if that is truly reasonable. そのように考えると、この過去数年、もちろんバイデン政権は今言ったような考え方を政策にも応用してきたわけですけれども、今回の演説のようにはっきりと言われてしまうと、日本政府や様々な世界の政府が考えていることと、アメリカ政府が考えていることがどうも一致しないということもですね、はっきりとしてきたというように感じます。Now, such recognition or concepts had been applied to the policies implemented by the Biden administration during the past few years. But when it is spoken in such explicit words, we are forced to feel the lack of alliance between what Japanese government or other governments around the world had been thinking versus what was in the mind of the U.S. government. さて、次の G7 広島サミットのところに移りたいんですけれども、今言ったように、もう少し下に降りてください。Could we scroll down? I would like to move on to the section on G7 Hiroshima Summit. はい。G7 は、G7 広島サミットは、アメリカと他の G7 メンバーの考え方の違いをうまく覆い隠すことには成功したというふうに思います。Now, I believe the G7 Hiroshima Summit was successful in cleverly concealing the non-alignment of the concept upheld by the United States versus the thinking in the minds of the other G7 members. 脱リスク、ディリスキングという言葉をアメリカ政府も使うようになり、そして G7 のジョイントコミュニケの中では関与という言葉や中国の成長を阻害しないという表現が用いられたことが今言ったことの例になります。Now, to give you some examples, even the U.S. government began to use the word de-risking, and in the leaders' joint communicate, words such as engagement and expressions such as not seek to thwart China's economic progress were used. もう少し下まで行ってください。はい。ただですね、今回、様々な具体的な取り組みが中国に関して書かれましたが、とりわけ経済に関するところでは、例えば経済的威圧に関わるプラットフォームの樹立が今回書かれているわけですけれども、それがどこまでこの目標通りに成功するかは未知数です。However, it misses the specific initiatives that the G7 would be pursuing in its relationship vis-a-vis China. For example, it is mentioned that they will strive to establish a platform regarding economic coercion, but it is yet unknown to what extent such goals can be achieved. とりわけ、G7のジョイントコミュニケでは、このプラットフォームが経済的威圧、エコノミックコアージョンを抑止する目的もあると書いてるんですけれども、それは私は相当難しいだろうなと思っています。あくまでもできることは、威圧が起きた後に対処することに過ぎないのではないかと思うからです。
The G7 joint communique mentions that one of the objectives of such a platform regarding economic coercion is deterrence of such economic coercion, but I believe that that would be difficult to do. And it can only go as far as taking responses after economic coercion actually occurs. さらに、サプライチェーンに関する場所では、ジョイントコミュニケは、重要鉱物資源、半導体に加えて、バッテリーについても強靭化を図るというふうに言っていますが、バッテリーの強靭化は、鉱物資源も同じですけれども、極めて難しく、G7 がコミュニケで謳ったことを簡単に実現できるような状況ではありません。In the section regarding supply chain resilience, the joint communique mentions critical minerals, semiconductors, and batteries as well. But building resilience in the supply chain for batteries is extremely hard toll. It's a long shot, and that also applies to minerals. And therefore, these words that are spoken in the communique are not so easy to be realized. とはいえ、G7 が台湾海峡問題をはじめとした伝統的な安全保障問題などで、このインド太平洋についても十分な立場の一致を見せたことは大きく評価すべきだと思っています。However, the G7 were able to agree on the importance of traditional security issues, including the Taiwan Straits, and were able to confirm the sufficient alliance on their positions over such issues and over the importance of the Indo-Pacific, which is worthy of high evaluation. 次のところに行きたいので、画面を下の方に持っていってください。Going on to the next section. ちょっとそこからです。はい。長期的に見ますと、今後の世界は安全保障ジレンマが激しくなる世界だというふうに思っています。Now, if we apply a longer-term perspective, I expect that there will be intensified security dilemma in the world going forward. 特に米中間の不信、ディストラストはかなり根深く、とりわけアメリカの台湾政策に対して中国の不信は深刻なものがあるというふうに見ています。The distrust between the United States and China is deep-rooted, and especially China's distrust towards U.S. policy vis-a-vis Taiwan is described with extremely serious distrust. また、アメリカや西側諸国の中国の国内体制に対する不信感もこれは強いものがございます。And there is strong distrust amongst the United States and other Western countries regarding the domestic institutions and regimes in China. 今後、安全保障のジレンマでは、いわゆる伝統的な安全保障のジレンマに関しては、台湾をめぐる米中のジレンマが最も重要だと思います。And when we think about the security dilemmas in the years ahead, amongst the traditional security dilemmas, the dilemma between the United States and China over the Taiwan issue is the most serious. ここに書いてあります通り、台湾海峡の現状維持というものは、アメリカの一つの中国政策、戦略的曖昧性、そして米中関係の安定によって成り立ってきましたが、今や戦略的安定性の看板こそアメリカ政府は外していませんが、すべてが実質的には空洞化しているという状況です。
Now, as indicated on this page, the status quo in the Taiwan Strait had been maintained by America's One China policy, its strategic ambiguity, and stable U.S. China relationship. And although the United States still continues to have that billboard up that those are the policies that they are championing, it's becoming very, very hollow. このジレンマはあくまでも米中の間で起きているものであり、それは台湾が主たるプレイヤーでもなければ、ましてや日本が主たる参加者でもないわけです。あくまでも米中の間でジレンマが深刻化していることが問題だと、ここでは強調していきたいと思います。Now, the dilemma that is identified in this section is purely a dilemma between the United States and China. So, Taiwan is not the main player in this dilemma, nor is Japan one of the main participants in this dilemma. I would like to once again reassert that this is an issue between the United States and China, and the fact that it is a China-US dilemma is the problem. もう一つのもう一つの安全保障ジレンマも重要で、この経済版安全保障ジレンマと言えるものだと思います。Now, another series of security dilemmas are also of importance, which could be referred to as economic security dilemmas. これはですね、結局アメリカも中国の経済や科学技術を信じられず、サプライチェーンの多様化などを進めていく。投資も手控えるようになっていく。ただ中国にも同じようにアメリカに対する投資や依存というものを避ける傾向が強くなっていく。結局、両国が相手のことを信じられず、経済関係をですね、解消していくように動いてしまう。この相手に対する不信が経済関係の解消につながっていくという現象が起きているんだというふうに思います。Now, talking about this economic version of security dilemmas, the United States cannot trust Chinese science and Chinese technology, and therefore the United States is trying to diversify its supply chains and is trying to reduce and control its investments into China. At the same time, China is trying to withdraw its investments from the United States and trying to reduce its dependence on the United States. So with such mutual distrust between these two nations, there is the concern of the economic relationship between these two nations becoming dismantled and disintegrated. And therefore, we may see such deep-rooted mistrust between these two countries, leading to a de-integration of the economic ties between the two. ですので、冒頭に説明したような対話の姿勢と関係の安定化や、またはアメリカの産業界の中国への熱い視線というものは十分に分かっているんですけれども、今後、米中の経済関係が解消の方向性を強めていくこと自体は否定できないと思います。So, as I mentioned at the beginning, we truly understand that there is this pursuit of dialogue and pursuit of stability, and that the U.S. industry still is very interested and is attracted to China. That is truly well known. However, at the same time, we cannot deny this overall trend of the bilateral economic ties between the two countries becoming dismantled. 下のゲームチェンジャーの方を移してください。If we go to the game changer section.
今後大きな変化をもたらすゲームチェンジャーやブラックスワンについて簡単にだけ触れておきたいと思います。Just very briefly, I would like to mention the potential game changers and black swans that may cause transformation in these situations. もちろんゲームチェンジャーは選挙となります。Of course, one game changer is elections. 台湾の総統選はですね、もちろん来年早々に行われ、いうわけですけれども、柯文哲候補やですね、国民党の候補が勝利することがあれば、それこそゲームチェンジャーになり、台湾がこれまでとだいぶ異なった役割を米中台のトライアングルで果たすことになるとは思います。The Taiwanese presidential election is slated to take place early next year. And should the Kuomintang candidate Ho Yu-in or Ko Wen-je win the presidential election, that could become one game changer and the role to be played by Taiwan in the triangle involving Taiwan, the United States, and China may change. 民進党の頼清徳さんが今の支持率通りに勝利すれば、ゲームチェンジャーというよりは、基本的にはアメリカと台湾の関係の強化は継続し、アメリカと中国が中心となった形で、この地域の対立構造は作られるんだと思います。Now, if the DPP candidate Lai Ching-te continues its approval rate as he has secured to date and wins the presidential election, that would mean the continuation of the trend of strengthening of the U.S.-Taiwan relationship rather than that incident becoming a game changer. So, in essence, that will probably design the structure of tension with the United States and China at the center of this region. とはいえ、本当のゲームチェンジャーはアメリカの大統領選挙です。Having said so, however, the real game changer is the U.S. presidential elections. 正直なところ、現時点で何か言うことは非常に難しいんですけれども、バイデン大統領が再選されたとしても、今後4年間、今から見ると5年半、本当に安定した政権運営ができるのかということを疑問に思う考えもあります。Frankly speaking, there is very little that could be said at this stage. But even if President Biden is re-elected, there are those who voice concern over whether it would be possible for such a Biden administration to continue to run a stable government in the next 4 years, or counting from this current timing, the next 5.5 years, including his next 4 years term. しかし、共和党が勝利し、トランプ大統領がこのまま、トランプ大統領が再選するようなことになれば、それはさらに大きな不安定さを作ることになります。そのように考えると、バイデン政権の2期目にも一定のそれなりの不安があるんですけれども、共和党のトランプ候補が大統領として2期目を行うことよりは安定性が高いというふうには思います。However, what will happen if the Republicans win?
and President Trump is elected once again, that will invite even a bigger uncertainty. So although we should be expecting certain level of uncertainty if Biden gains his second term, at the same time, we believe that a possible second term for Trump under the reign of the Republicans will be even more uncertain. 回りくどい言い方をしているんですけれども、日本にとって、または世界にとっても、民主党の大統領の方が期待されているという状況は、かなり珍しいことなのかもしれない。Now, I'm not being straightforwardly direct in delivering the key message, but currently, neither Japan or Japan as well as countries around the world are hoping to see a democratic president in the United States, which may be a rare situation. ご存知かもしれませんが、日本の少なくとも政策サークルの中では、共和党の方が長く日米関係にとって好ましいと思われてきたわけですよ。それが今や全く逆転しているという状況はここで指摘しておきたいと思います。Now, this may be already well known to you, but at least within the policy-making circle of Japan, it was considered that the U.S.-Japan relationship will be better off with Republicans reigning the government in the United States, that would be more desirable. However, such concept has completely become reversed, and that is the point that I had wished to make. それでは最後に日本にとっての課題というところに移りたいと思います。Lastly, I would like to move on to the section on issues for Japan. 日本は昨年12月にいわゆる安全保障3文書を発表し、最近の宇宙戦略をさらに発表するなど、安全保障面での変革、メジャーシフトというものを続けています。The three strategic documents were released by the Japanese government late last year, and most recently, the Japanese government released its space strategy, which is a major shift. 画面もう少し下に行ってくださって結構です。Scrolling down the screen. はい、ここでいいです。その岸田政権が今行っているということは、かなり明確な同盟強化だというふうに思います。ハト派と見られてきた岸田文雄総理がこのようなメジャーシフト、大きな変革を実現しているというのはある程度驚くべきことではないでしょうか。Now, what the Kishida administration is currently engaged in is clearly the endeavor to strengthen the alliance between Japan and the United States. Now, Prime Minister Kishida, who to date was considered to be a dove, engaging in such a major shift, and may be a surprise to a certain extent. 実は私、今そこで論文書いてるんですけども、様々なインタビューや調査をして、よく思うのは、岸田総理は、または宏池会という彼のグループは、ハト派ではないというシンプルな結論です。And in fact, I am currently drafting an article on that particular topic, and I am engaged in various interviews and investigations and studies, and I've reached this very simple conclusion that neither Prime Minister Kishida or his supporting organ, Kochikai Group, are hot doves. 彼自身の、または彼の下での宏池会の考え方は、明らかに
課題解決ということに尽きると思います。彼自身は現実主義というふうにも言っていますが、またはリベラル現実主義と言っていますが、私たちの別の言葉を使うと、もっと分かりやすく考えると、目の前の課題を解決するということが彼らの考え方ということなんだと思います。Prime Minister Kishida and the Kochikai Group, under his leadership, prioritizes solution of challenges. And Prime Minister Kishida himself describes him as a pragmatist or pursuing liberal pragmatism. In other words, to use more plain words, what they are engaged in is to resolve the challenges that they are currently faced with today. I think they say they are liberal realism, not pragmatism. という、はい。それで、課題解決型のリーダーということがあるために、目の前でやるべきことっていうものが、官僚組織から提示されると、それを淡々とこなす。そういった形で、今、安全保障の変革、または経済安全保障の強化というのが、戦後最大のスピードで、最速のスピードで行われているんだというふうに思います。So, as a leader in pursuit of resolving challenges, when the bureaucrats suggest to the Prime Minister the issues that need to be resolved, the Prime Minister and his administration will steadily implement the initiatives that are needed to resolve those challenges. And that has led to the strengthening of security and the strengthening of economic security, which are progressing at the fastest speed since the post-war period. こういった岸田政権の性格、岸田首相の特徴というものは、イデオロギー重視、または理論的な詰めを重視した安倍政権の対極にあるというふうにすら思います。Now, I could even go as far as to say that these salient characteristics of Prime Minister Kishida or his administration is at the opposite end of the Abe administration, which attached highest importance of ideology and logics to support such ideology. しかし、おそらく安倍総理も生前に、そして、彼の盟友である麻生太郎氏も、岸田政権、または岸田文雄さんという人がそういう人であることを分かった上で、そして、彼や宏池会がハト派のイメージを持っているということもよく分かった上で、次の総理として、岸田政権が生まれることを結果的には支持したということなんだと思います。However, my analysis is that during his days, Prime Minister Abe, as well as his comrade, Mr. Aso Taro, truly knew that that is who Mr. Kishida was, and that such Kishida and the Kochikai group that supported Kishida, despite those characters, were projecting the image of being doves. And that is why, in the end, they ended up supporting Kishida to become the next leader of this nation. 別の言い方をすると、岸田が持っているハト派のイメージと、岸田総理が目の前の課題を解決していくというタイプのリーダーであると、この2つをよく分かった上で、岸田政権を支えたということ、麻生派も、そして、安倍派も支えたということです。In other words, both the Aso faction as well as the Abe faction truly knew that, first of all, the Kishida
Mr. Kishida, as well as the Kochikai group, were projecting the image of being dubs. And secondly, that Mr. Kishida is the type of a person that would concentrate on solving challenges. So they knew those two aspects and supported the Kishida administration. ですので、岸田政権というのは、岸田政権に変わったということは、いわゆる議事政権交代なんだと思います。So the fact that the administration changed to become the Kishida administration is only a quasi change of administration. そして、岸田政権のもと、日本にとっては安全保障政策が戦後最大のスピードで、最速のスピードで変わっているということになります。ただ、日本にとってのジレンマは、中国との経済関係、社会関係を考えれば、または自由貿易というものの重要性を考えれば、アメリカの考えには、との間には多少のズレがまだ存在しているということです。So, the security policy of Japan under such administration is shifting at the highest speed since the end of World War II. And that the dilemma for Japan is that in consideration to the economic ties or social ties with China, and in light of the importance of free trade, that there is still a slight gap between Japan and the United States. それではここまでで私からの冒頭の発言を終わりたいと思います。ありがとうございました。With that, I would like to conclude my initial remarks. Thank you for your kind attention. 佐橋先生、ありがとうございました。非常に分かりやすく解説いただきました。Thank you very much for the extremely comprehensive and understandable presentation, Dr. Sahashi. それでは質疑応答に移ります。質問は外国メディアの方からお受けします。画面にある Q&A 機能を使って質問を書き込むか、手を挙げるのボタンで合図をしてください。私が示した方は、所属と名前も述べてから質問してください。We would like to now begin the Q&A session, and we would give the first right to ask questions to the foreign press. Those of you who have questions, please use the Q&A function or the raise hand button. And when appointed, please identify yourself and your affiliation. まずはじめに事前にいただいていた質問を私の方から2問紹介します。But before that, there are two questions that we have received in advance, which I would like to read out. 1問目は中国の環球時報の新シューピン記者からの質問で、日本語ですのでこのまま読み上げます。The first question was submitted by journalist Shen of the Global Times of China, and the question was submitted in Japanese, so I will read in Japanese. 米中関係が、もちろんありますけれども、日本の役割も非常に重要だと思います。近頃の岸田政権の中国に対する姿勢が変わった気がしているのですが、先生のご見解をお聞かせください。Even in the context of U.S.-China relations, Japan's role is important, and I am of the impression that the attitude of the Kishida administration on China has changed most recently, and I'd appreciate your views on the matter. じゃあ先生お願いします。Please go ahead. はい、ありがとうございます。ですね、岸田政権の中国に対する考え方、アプローチというものは、基本的には変わってないと思うんですね。それは経済関係の重要性を十分に理解し、隣国との関係安定化は模索しなくてはいけない。それは一貫しているというふうに思います。例えば、今年1月にワシントンで行われた岸田総理のインタビューも、ごめんなさい、講演も、中国との建設的で安定的な関係というものを強調するものだったというふうに記憶しています。そのため、その後も対話の姿勢というのは変わっていない
わけです。日本はあまり日中関係で、姿勢を変えているというふうには思いません。ただ、おそらく質問された方の中にのご意図の中には、経済安全保障において、非常に日本の政府の対応が、言ってみれば大規模なんじゃないかということなんだと思います。とりあえずここで。Thank you very much for the question. Basically, I do not think that the fundamental approach taken by the Kishida administration vis-a-vis China has changed so significantly. They continue to uphold their policy of attaching importance to the economic relationship between Japan and China and to stabilize the relationship with our neighbor. For example, when Prime Minister Kishida delivered a speech in Washington in January of this year, he asserted that Japan will pursue constructive and stable relationship with China. And even thereafter, the Japanese government has continued to pursue dialogue. So such a posture has remained unchanged. So basically, I do not think that the attitude of the Japanese government when it comes to Sino-Japanese relations has changed. However, the person who submitted this question probably had in mind the enlargement or expansion of the response taken by the Japanese government in the area of economic security. 半導体規制がですね、アメリカが始めたわけですけれども、日本の政府の半導体規制がアメリカ以上にある意味厳しいということが指摘されています。Now, it was the United States that began to impose semiconductor regulations on China, but some say that the regulations in the area of semiconductors imposed by the Japanese government is even more stringent than the United States. この背景、これをどう考えるかという一応2つ説があって、1つ目の説は日本は事務的に規制を厳しく、事務的に詰めていったら結果的に規制が厳しくなったというものであります。And to explain the backdrop, there are two theories to this assertion. One is the theory that as a result of administratively designing those restrictions over semiconductors from Japan, that the Japanese government ended up with rather stringent set of restrictions. もう一つの考え方は、やはり日本は他の国、アメリカのパートナーの国と比べても、経済規制当局がかなり厳しい中国観を持っていて、経済安全保障を進めているというものです。The other theory is that in comparison to other like-minded partners of the United States, the authorities of economic policy in Japan have the recognition on China that is more stringent or more harsh than the offices of other U.S. partners, that is why they ended up imposing rather stringent restrictions on China. 私の個人的な見方はどちらかというと後者の方に近い。Now, my personal view is rather tilted towards the latter theory. とはいえ、これはあくまでも経済安全保障の一部分に関するものであって、全体として見れば、日本の中国に対する姿勢、岸田政権の中国に対する姿勢は、対話と競争というものを重視するという意味では、一貫しているというふうに思います。However, that is only one part of the economic security. And if we look at the general policy or attitude of Japan or the Kishida administration vis-a-vis China, it continues to be consistently characterized by
対話と競争っておっしゃいましたか、先生。はい。対話と競争。Dialogue and competition。はい。はい、ありがとうございました。続いての質問ですけど、手を挙げて今、松本記者もいますけど、まず先にウォール・ストリート・ジャーナルの方からいただいていた質問を紹介させてください。Now, Matsumoto-san has raised the hand, but before that, let me read the questions submitted in advance by Wall Street Journal. ウォール・ストリート・ジャーナルのスルバン・レブラン記者からの質問です。This was submitted by journalist Sylvan Lebron of the Wall Street Journal. 英語なのでそのまま読み上げます。I will read the question as it is in English. The United States tightened its restricting on Chinese international students and researchers, citing national security concerns. Do you view Japan following suit? How do you describe the relationship between Japan and China? What is come to academic exchange? 米国が国家安全保障上の懸念を理由に中国人留学生や研究者への規制を強化している中、日本もそれに追随するでしょうか。学術交流に関して日本と中国の関係をどのように考えますか？先生、よろしくお願いします。Please go ahead, Dr. Sahashi. ありがとうございます。まず一つが、いわゆるみなし再輸出規制が昨年5月に強化されて、外国人留学生を含むですね、方々、外国人留学生を含む外国からの研究者に対する規制というのは、十分に強化されているというのがまず一つあります。Thank you very much. With the strengthening of the so-called deemed re-export restrictions that had taken place in May last year, there has been sufficient stringency introduced in the restrictions over those members of the foreign academia, including foreign students that are planning to travel to Japan. 外国政府の支配下にあると思われる研究者に対する規制が強化されているということです。In other words, the restrictions over the members of the academia who are deemed to be under the control of foreign governments is becoming strengthened. さらに、日本人を含むそれ以外の研究者に対しても中国を含むなんですけど、本当は中国との学術交流に関して、明確に申告をするという形で、手続きが増えているというのが今の現状かと思います。And even for other researchers, including Japanese researchers, there are more cumbersome procedures, such as the requirement to clearly and explicitly declare any exchange with Chinese researchers. さらに最近、産総研って訳せますかね。産総研、経済産業省の下にある産総研、からですね、技術が中国に対して流出したという新しい事案も発生したところです。そのように考えると、研究者の中国との関係には今後も厳しい目が向けられていくんだとは思います。Furthermore, recently there has been an incident that discovered an outflow of technology from AIST under METI to China. So taking into consideration such incidents, I expect that the rules on researchers and members of the academia will continue to be stringent in the months and years ahead. とはいえ、学術的な交流も、または民間企業レベルでの交流も、中国との科学技術面では非常に重要なことは今後も変わらないというふうに思います。ですので、必要なことは、まず第一に
規制が必要なフィールドをですね、領域を特定化し、可能な限り特定化して、狭いものに留めておくことだと思います。Having said so, however, academic exchange and exchange between private sector companies of Japan and China over Chinese science and technology will continue to be important. So, what is needed in this context is, first of all, to the extent possible, limit the scope or field that requires regulation. もう一つ重要な視点は、おそらく差別が起きないように、大学も各企業もですね、取り組むということになるんだとは思っております。その点で、日本のですね、各団体は今非常に慎重に取り組みを進めているんだというふうには思います。Another important factor is to avoid discrimination at all costs, and universities and businesses are engaged in such initiatives, and that is why many organizations in Japan are at this moment very cautious. はい、ここまででよろしいですか。I hope I answered your question. ありがとうございました。じゃあ続きまして、お待たせしました、中国の解禁の松本隆弘記者から手が挙がっているんで、松本さん聞こえますか？Thank you very much. Matsumoto-san of Chinese media has raised his hand. Matsumoto-san, ちょ can っと you 待ってね。 hear my voice? 聞こえてますかね。大丈夫ですよ。在州の増友と申します。橋先生、大変ニュアンスに富んだ分析をご披露していただきありがとうございます。I am Matsutomo of Saishin and Dr. Sahashi. Thank you very much for the extremely clearly nuanced presentation. 佐橋先生のそのハンドアウトの最後の方にもASEAN に関する、項目がありましたが、その中国は今結構近年、中東とかそのASEANでこの外交を活発化させている、印象があります。で、それはある種取り込みを狙って影響力を強めているという、見方もできると思うんですが、こうした要素は今後この米中のこの競争が長引いていく中でどういうふうな影響をもたらしていく可能性があると見ていらっしゃいますか？それをお聞きしたかったんですけど、はい。Dr. Sahashi, you mentioned ASEAN at the very end of your handout as well. I am of the impression that the Chinese government is heavily engaged in diplomacy targeting the Middle East and ASEAN in recent years, trying to move these countries to their side and increase the influence over these countries. What kind of influence would such Chinese attitude have in the context of Sino-U.S. competition being protracted? 結構深刻に考えていて、例えば国連ですね、国際連合の場一つ取ってみても、アメリカや G7 が獲得できる支持というものの幅はどんどん狭くなっているわけですよ。人権問題ですらもそうですよね。これは本当に深刻なことだというふうに思います。I take this issue very seriously. Take, for example, the United Nations. The turf or scope of U.S. or G7 countries being able to bring countries or members to their side is becoming extremely narrow, even in such areas as human rights, which I believe is a serious issue. そして中国政府が例えばグローバル開発イニシアティブ、グローバル安全保障イニシアティブ、グローバル文明イニシアティブといったような新しい考え方を打ち出す中で、いわゆる和語圏、ディスコースパワーが高まっていて、中国の提唱する哲学的なレベルでの考え方に賛同する国が
じわじわと広がっているというふうに感じています。And for example, as the Chinese government asserts the global development policy or global civilization policy and tries to increase its discourse power to persuade these countries, we are beginning to see a higher number of countries coming to China's side. この状況の中で、日本の立場はどうかというと、やっぱりこの日本はもちろん人権や民主主義、法の支配などの普遍的な価値を尊ぶわけです。だが、アメリカや欧米のやり方だけでは世界の支持を獲得できないということも冷静に見なくてはいけないというものです。Then, what is the position of Japan in this context? Of course, Japan champions universal concepts such as respect for human rights, democracy, and the rule of law. But at the same time, if we only stick to the ways that the United States or European countries are taking, we cannot secure the support of countries around the world. 私が最近よく言っているのは、重層的な考え方が必要だということです。I recently am advocating this multi-layered way of thinking. G7 のですね、高いレベルでの議論、または価値観の議論っていうものは重要であり、日本としても全くそこに疑いはありません。しかし、G7 型の議論、またはグローバルサウスの国へのアプローチだけを続けていけば、結局我々は少数派になってしまうんだというふうに思います。Now, there's no denial that a high-level debate over fundamental values at the G7 is of great importance. There is no questioning about such importance. But if we engage only in G7-like debate and engage in policies to gain the support of the global south in the G7 way, we will end up becoming the minority. 少数派にならないために何が必要か。それは価値に基づくアプローチを忘れないけれども、または価値というアプローチを達成するためだけれども、より多くの国が入りやすい枠組みや考え方を準備することだと思っています。それが人権や法の支配、こういったところでも重要だというふうに思っています。Then what is necessary so that we do not become part of the minority? We must not abandon the approach based upon values. All the more so in order to achieve those values that are so important, we prepare and make available a set of concepts and a framework that makes it easier for higher number of countries to join. And that kind of format applies to such areas as human rights or rule of law. これで終わりにしますが、ですので私最近日本がもともと提唱したヒューマンセキュリティ、人間の安全保障という概念が非常に重要な意味を今後持ってくるというふうに再認識しているところです。So this will be my final comment as a response to this question. The concept of human security originated in Japan, and I believe that this concept will have even more important meaning in the times ahead. はい、ありがとうございます。それでは続いてですね、今 Q&A に質問いただいているので、こちら紹介します。それ以外質問がないんですけれども、時間の関係で、もう一今 Q&A で紹介するのプラス1くらいができると思うので、もし外交団の方も含めて質問あれば言ってください。Then we proceed to the next question. There is one question that has been submitted to the QA box, so I will read this out. But other than this, we have not received any further
Question. application for questions. And therefore, those of you who haven't asked questions, please do so. I think we have time for one more question. So as the journalists, as well as the members of the diplomatic corps. それでは Q&A にいただいている、台湾の亜種衛星電子の、記者からの質問です。This question was submitted by a journalist of a Taiwan-based Asia Digital Media into the Q&A box. 先生に伺いたいのですが、先生は台湾有事になり得ると思われますか？台湾有事を防ぐために日本にとって一番すべきことは何でしょうか？ My question is whether Dr. Sahashi expects that there is high likelihood for Taiwan contingency. What's the most important thing Japan ought to do in order to prevent Taiwan contingency? 台湾有事の可能性を否定することは誰にもできないんだと思います。No one can deny the likelihood of Taiwan contingency. そして私は特殊な情報を持っているわけではありませんから、何年までに起こるということを言う立場でもありません。I am not in any position to have access to certain very special information, and therefore I am not in a position to comment on by which year this could happen. ただ可能性に備えるということが一番重要であること自体は私も否定はいたしません。But I, at the same time, will not deny that what is most important is to prepare for such a possibility. あえて申し上げれば、中国の経済が今後低調になってくると。この低調になってきたこのトレンドが、じゃあ台湾有事の可能性を下げるのかというと、私はそうは思いません。Now, say, for example, the Chinese economy slows down. Will the sluggishness or the trend of more sluggishness in the Chinese economy lower the likelihood of Taiwan contingency? I do not think so. いわゆるデンジャーゾーンという議論ですけれども、中国の経済成長の下降傾向というものが今後10年とか続けば、それはその10年後にはかなりの安定、または台湾有事の可能性のがほぼなくなるということを意味するんでしょうけれども、低下が続いている段階というのは逆に中国から見たら機械の窓が閉じていくという状況ですから、かなり危険なものになる。で、私は最近の中国経済の言ってみれば不調ですね。不調というものは台湾有事の可能性を考えるのには非常に重要な話ではないかというふうに思います。So this is a debate over the so-called danger zone. Now, if the slowdown of economic growth in China continues for another decade, then in 10 years' time, the situation may stabilize, reducing to almost nil the likelihood of a Taiwan contingency. But in the process of continuing slowdown of economic growth rate of China, from the Chinese perspective, it means that the window of opportunity is closing for them. So the danger becomes quite real. And as I look at the recent economic sluggishness in China, I believe that that is one important factor in thinking about the possibility of Taiwan contingency. 日本にとってすべきことは何かというのは、日本自身が、ごめんなさい、言い直します。日本にとって重要なことは、そもそも台湾有事が起きないということです。これは実は台湾に住む人々と全く同じだと思います。Now, what's most important for Japan is for Taiwan contingency not to occur, never to occur. And that is the same as those who reside in Taiwan. そのために必要なのは、言うまでもなく、軍事的な抑止体制を
高めるということということになります。そして、アメリカだけではなくて、日本の自衛隊の一定程度の憲法9条下で可能な協力というものが、抑止のためにも非常に重要であるというふうに思います。And then what is necessary for that? Needless to say, it is to strengthen the military deterrence system of Japan by relying not only on U.S. forces, but also by using the self-defense forces of Japan and be engaged in cooperation that is still possible under the current Article 9 of the Constitution that shall contribute to the deterrence of the situation. それに加えて、外交的な抑止というのも重要だと思っていて、そのヨーロッパを含めたですね、世界的な台湾海峡での有事を中国が引き起こすことに慎重さを求めるための外交的な、アライメント、この連携を作るということも非常に重要だと思っています。In addition, I think diplomatic deterrence is also important. So by engaging European countries as well, it is important that we establish a diplomatic alignment that requires China to be cautious and vigilant regarding the possible occurrence of Taiwan contingency triggered by China in the global context. そして言うまでもなく、日本の南西諸島を含む日本の自衛隊の体制を整えて、有事が起きた場合に対応できるしっかりとした体制を築くことが重要だと思います。And needless to say, we need to develop the system of the self-defense forces of Japan, also in view of Japan's Nansei Islands as well, so that the Japanese self-defense forces are capable of responding to such incidents when contingency actually occurs. ただ最後に付け加えると、台湾有事の可能性が高いということをことさらに言う方がアメリカにも日本にもいらっしゃいますけれども、ことさらに高いということを繰り返し主張すると、逆に国内の動揺を引き起こして、それが中国からのさまざまな情報工作の対象になる、情報工作が成功する可能性を高めてしまうと思いますので、台湾有事の可能性が高いということには、私は若干慎重な立場であります。Lastly, I would like to add that although there are people who say that there is high likelihood of a Taiwan contingency in Japan and in the United States, repeating such comments of possible high likelihood of Taiwan contingency spurs agitation and makes room for information manipulation by China, and therefore I would be very cautious in making such comments as the high likelihood or especially high likelihood of Taiwan contingency. 私たちに必要なことは、冷静に対応することであり、冷静に対応策を築き上げていくということであって、その点を忘れてはいけないと思います。What we need to do is to calmly and objectively respond and to calmly and objectively establish the measures, countermeasures if something happens. So that point should never be forgotten. ありがとうございます。Thank you. はい、ありがとうございました、先生。他にご質問もないようですから、時間にもなりましたし、これで記者会見を終了したいと思います。先生、ありがとうございました。Thank you very much, Dr. Sahashi. It seems that there are no more questions, and therefore we would like to end the online briefing. Thank you once again, Dr. Sahashi. 本日参加いただきました記者の方々、外交団の方々、それ以外の方々、参助会員と関係者の方々、どうもありがとうございました。
I would like to thank the journalists, the diplomatic corps, and the supporting members of FPCJ that were kind enough to join us today at this briefing. Thank you. それではこれで記者会見を終了します。ありがとうございました。This will be the end of the briefing. Thank you. 先生、ありがとうございました。お忙しいところ。また